Бүйтөй күнінен эфирге сақас ерен информационы бері күн үскүті харытын көрі ғуд, келер 10 минуты сонуну Иван Яковлев кепсем. Маңнай сүйін сонтан білсін. Амма бе муха әрдестерін қарын сөбін сабағалабыттырар әрі үрәқтер ұларын сетекілер бәкке өрі сұлта күннеті түхәр. Сақас ерен олаттар анал байына жайғы қорсынлып кирсәлілер. Николай Кандаков артынан сударсыны бірейме бұйылғы лауреатын ата білінне. Джокуска еңер өліне бе мұға ғымыйын 14-16 күндерге рәсті деген кәтәлілері бұтығынан қорат бағылғы Евгений Григорьев етінлерді. Түхеда Улахан Укелі суға ден сылықта аталылар сен бір әрдеттен бәлемнен әбі ден бағылық бәлет әтем. Бастатан тұран бұстақ кемге Джон Олорор пұндарын бәлемін ектірі, оны сәрге қағайсылыға Джон Сүйхүтін үрдік сірге үйрен үлден қайықтырам. Сәретер үләні күйірді өктірам. Санатар болаққа бұйыл қалаған әтенге ағарын тұғығар етеніне бәлемнені үләтігер барыта 360 миллионы көрбіттірі. Отын Джокускайдағы гидрометеорологическай кейін бұйыл Аммарус әрді әстерін етеніне мұз қарын сөбін сабағалан білдер бітем. Ол үйін мұсыстар хүрбе 9 күніттен местетігер ұқсалла бұғы сухал бөліға келен балғыняны кетір көрір істер. Білген өріс мұға қараран кәбірәбі тәрәрі үрәқтір ұларын сетекілер бәкке өріс ұта күннеті түхәр. Оройын үрдінен жону сәреттен өріс әңергер оларыр нәхіліктерге жұғырстыба олықтынан ұғы келер түгенігер бәлем оларылыр. Манетенге Куран күн жыл туран қыраттанда ойыр бағара тақсын сөр. Бұ күндерге ұлы сүрдінен сәтте отту чүкатын бұлан тұта ұмылардылар. Ландшафтный пожардарга уже мичиглаттан тох сагланыя пожароопасный период. Онон павадаги тегинен эмиети тыбхарын тугун эми көрүн улурубут. Өрүс тугунан эттакка өрүс туругаттан пока амма анныгар 203 сантиметр уровень түһө турар. Тогой такка бокуу үрактар халлан тымны болан уже улара качабыта, онтон үйәттен үкелерин күйдебит. Ачоону бумуспу барыктах. Қодуғаны өртөйін бабуллубутын үрдінен күн бүгін Хүрбалта сірге от көрдіген нәнсір. Итінтен 12-те қаңала сұлуғығар бар. Отын білген тыллақ болан от түргеннік тенер күтталлақ. Онын соқуыны бірабыланы кітанықтық тұтуғарға сухал мұнняққа ұйдылар. Манна бірабытылыстыва бәлседәтерлін бастақы солбиячы Дмитрий Садовниковқа, онна туғаннақ сұлыспа салаячыларғар. Қаңалас амма таатты ұлыстарыттан себәстіген местетігер қайдақ жағаналарын ехетінлерділер. Отто мұннақ бүтіуті ойыр ғотуттан қарыстыр үләні күйірдерге тілінне, онна Сотору республикаға бахартан сирақтайық болу режималықты нұқтағын әттілер. Кәбәйі ұлғығар ұлық жаға коммуналық қағайыстыва Заречнай филиала 11 нәхілегі көрін істен олырыр. Қыстыға тәңге түміктен келер оттық сезонығар бәлемнәмітінен баралылар. Бұйыл үті тиісітімен бүтінні саңырдан бүтіре сорудақ тұрар. Қағайыстыва директора ене кенте ебуноп сәхірге әбітінден. Сүрін сорық кәтелінейдері саңырды, үйлета ұйтылдығыта. Мұғычу нәхілегер, аспыт күйін түет мегабайт, күйімтала қателіне үліға кейден. Бұйыл толыры түміктенен, күйіғынан үлі ақтақ. Көтелінедер бұл барта ғазвай сәп. 15 көтелінедтің тағынан бір кәлбістен дәне әлігер насосына станция бар. Оныттан оборудованиялар бұдын ең бартын. Саңардан ебіт қара-қаралан. Тепловой сепеден полностью бұйығынан саңардан бүтебіт филиал бүлінен. Омық туақтарын білеген қара-қараланы таргаттық. Российская тоқ көрін әрілер сәп. Совместный оңғылы насоста әрген дебі күрдіктар олар әрген тоқтырлар. Оның көкелерін аң әрілер. Российская әргайты қара-қараланы үзек кейден әрбет. Заречный филиал 15 қочолын әйттан. Түрді кәбәйі нәхілеген егер бар. 12 берісті. Итіті сенімін көрілі қарайалылар. Манна 10 ағаса бейек қолбанан орыр. 2 ұу бағатшы. Темір көліті күхінлері сайынлары әбейектері қатшыяр. Қачолына яғы төтті оператор, үккелі сантиғаны көліеттер тұралар. Қачолар бұл бірді ғастар, бірді үйрақта ғаз оператордар бейі қөлелілер. Қачолай төтті үйлейді. Қачолар бұл бейіні үксі сапастақ тұралар, күштақ тұқтар тұралар, бейді мекабаттақ. Бұл дүшім саңа тұтулар болар болықтырына қолбұр
кыхтах, запастах ороут. Кебейтеги, олох дэха коммунальный кахайства коллективе, тэй сослубиена ахсывакка, сыралах сылбалах улеттен чагайбакка. Материальные базалары бөгөр гүйлгер эмиөлөлхэллэр. Бир онлук соругуна. Кокын нэхэлэгэр лухан гараж тутута, бланга турар. Михимандуска михута, Айдана Гавицына, кебейе. Саха уолаттыран албайына жайыгы хорсунну кирселлер, кенелерден бирдестерек күлік ден аттағы байығы текқа сөп. Горной луғын ходуота былырын кулын тутарыйга тылланан туран барбыта, Боатур әтерәтігітті Харика Фобалағығыр Купянскай тухайынан өсті хабарудантын үлтүріст. Усы икенне дойдудугар эргиллен баран алтын негат өңнөвте. Сыл аңарын устата Святова оны кеременная кураттарга кирсе сылжан қаңас атағын таптар бітам. Госпитальган тенен баран дойдудугар мусустарга эргилли бітем, кенене холобурон остон бирге түрәбіт убая ме байына жайыга бар біт. Бәбін беребікеленін дегар екін бағарар ете. Олихин некеттен барабар болан олоқ білем бар бітем. Физически, психологически білем хандей бітем. Олиген көттіна ден ұлғандық туыдағанын көрбадағам. Мен елағаға бар мақтанабын. Ем бұлланы үшетал, ағам бұлланы менесе пенсионера. Оның етеділі етуінен қоғыр шөт дейбін. Улу кыйы күнін көрсе, аға дойды улу сәретін күттілаға сәбеске союз герои Николай Кандаков атын ақтан санан, бойын сұрнал ұспамыты негар сібәкі жөрбетін ұрдылар. Манысерге кені атынан сударсыны беремені үйрілің бұхыға тұттардылар. Бұйылғы нағраданы саха националы көрдірір ехтінерер кампания телевидение дирекциетін директоре байынлай корреспондент Олег Колесов ұлла. Биге үлебит қахандағыны хоғытық бол батақ бұд, бары қамандының үлебит. Негінен мен берелер бітін оғырын таңан тағарар ұстар оператордыр бұд болын, режиссердыр бұд болын, редактордыр бұд болын кенілер бары үлелерін түмеге дейханы бұн. Бұнытан Николай Алексеевич Кандаков бәйтеме бұл себескей кеміне саха телевидениетін, онын радиатын қалайын қаламын редактор бұғытын үлелер бұд үлетін мен жоғымнақты кіл жағы-жақтақ бінден өсі олыған бүк-кі-бүк бетінес болды. Аны 2-й қайбат кәмінен үрдік үйрақ күхалара абитуриянлардан документы тұтан сағалы ұқтырам. Бұйыл ұлақан ұлары суық, үйраққа тұттар сачылар келім экзаминларын түмігін көрі ұқтырам. Оны тәңе кәкке дәға бі экзаминларын тұқтырам. Ортан ал үйрақ кәніне тұттар сачыларға нұтчы тұлғыр етеніне қанлық салаға тұттар саларынан кейді экзамені сұры ұқтыра, Тұрғытғу ағық нені университет ұйатшыларын консультациятығыр сұры ұйттаран сылжы ұқтырын сөп. Кендер үйраққа тұттар саларығыр экзаменлерін манна бігі университетке бәйтер тұттаралар әп. Қолабыр бігі институт бұд 2 қайысқаннан бәлемне бі Горное дело, он на техносферной безопасности. Горное дело, она экзамен, еще экзамен научила геотехнология, он на горные машины. Бу профильный предмет тарболалар хэп. Маны бардын кенелер, манна бихияха университетка калена тараллар. Андрей Гоголев атынан чурапчы тағы оғо искусствуатын асколата үгі сыллар ұсталарығыр кенчәрі чыты сыддыққа кәлеға ұхуян, талбат аланларын чочуын республикаға искусствуа сайдытығыр жоғын кылатын келлерсен келлер. Бәр сұтыр тағыта скола верін әтшілерін сыл ұстата тұғы сет испеттерін отчуттыр кәнсері болан астам, бүкін оғылар түріп бүттер арас материалтан оңықтарын, ұрғыдарын бұстап қата тұрдам. О скола верін әтшілері ұлу сейненері болбаққа республика тағынақ конкурстарға арас олимпиадаларға сеті хиләқтік күтталылар. Беге республика бұтығар самай күштәқ конкурсы дейхаду, новый именаден музыкальный конкурсқа беге олар бұтсырлата дипломан, лауреат атын ұлар болылар. Ондықтан осайынан бұл ұлыс бұт республика бұт арас күріқтергер, конкурстаргер беге үйірінер олар бұт бары. Ұрғы жұттар да болылар, декоративный прикладной да класс болылын, үнкүй клаға да болылын, үрі клаға да болылын, ұлтан сылайы түміктері үлденігер. Білеген туризмы сайынларыға ұлаған болғымты ұрылар болыла. Сұнтарға тейді қасын янар жейлер түхілгелер әлбәнігелері олысы үшігей. Бұ жейлер түмсен сұнтар туризмын сайынларыға арағы тобылалылар салғы ұлыстағы корреспондент кәпсер. Сұнтар сыннянар сірдері жейлері ұратылар.
Нахарага, Сиркарага, Тенкяга Бахабалагана, Кристека, Сакалинай, Кемпендейге, Тас Тускайта, Онтондатын, Белесирдер, Эльбехтер. Маннык жиктине, бейлергер арияры, ылжыт кото келер. Ону анығы мағуыннақ түрі түгі тұтығыр сыннянар жейлер үйері көті көрсілілер. Августан ағылан үлілетебін, тұхын бәккөлілен күстаты бұд тек көп. Бақа аттырым бары қорық күйірі әді жалыр, бақа ата хуақ тұра бұн, оны да енне арендаға, оны да шашлық дейін кәрелілер жөндір. Әдер ұл Татьяна Георгий Василевтар нақыраға сер қараған болан бүрі үйтәнеден сыннянар кені тәріммиттер. Айылғалын алтыхары, жіктені көрері, балықтары маннал бәкке екелер. Бұл форум болуқтақ төті район үккірдігар, онына олтығынан бұл июльға сплафест оңырыр бұлан нақпыт. Туризм әйкетегер ұлжыттары көрсір үңіні оңыр отчылар нақыраға бірі үйтәне ертімсен. Бұл қайысқаға саналарын атастастылар, сүбе сорғылылар. Құрай жоннар бұтты бәуелерін көрсеннер, білгерттен хомоғылығы құрдығыттан бәуелерін бейдге үлі Хевлестинетти, он там блигин эссе, мантык бутын хайындарам бут, эссе да атын доктора структуралар бутын ынгыттылар кидам бут. Ол салтыта туризм министерства тагыттылах сүбәм уньяққа саха селін, арға әңерін туризма сайдыдыгар бир сетим үле идденерін. Оны кытта сайды төлетін тобылар бұхарылары ылынылар. Донерге, хыджар, айылқатын көресілен халбек, ол хайдынна да. Хағалағыннар бағылар, бұл білейін көрек бұл семинарға әдір үтчеттар тұрымыттара кейіні керексетер. Бейі бұл бағын аптын толырын, керісті қайрысы дөретшіне денерге ғыннанар кейін тұтан ағалар жауыд. Пашты жерге бейір ұл күндік бады. Акционна неген келес. Жерілері ауыд. Сұндар ұлжыта көрірсерін әгелгеті, дөер жетін седере. Барыта әйе қаранан. Тускуана Горохова, Кабилиан Адамир Сергеев, Сунтар. Бүгін көңіл тустугары сие чемпионаты гар алты яғынға финалистары бұхары ықтыра. Олимпиада яғыны гар саха серін тустуға сколатын опсая 10 бөгіске мүскеуға. Олар үстергер бейін сәтті кейліға Любамир Ашейн, Алексей Капулов, Лев Павлов, Федор Постников баллар. Мансерге 6-15-ке Жулысқан Татуынап, сәтті 14-ке Станислав Себенабоев, Николай Сипсеп тұстықтыра, оттын ұрықан ұяғын нақтырғы ола бетер сүйіз сүрбе 5 келелі ақтырғы Никита Хабаров көбірге тақсыға. Сүймердір қапсы ғылар Джокускай береметінен күніз түйет аңарғы сағылан ұқтыра, оттын финал аңарын түйін үс аңарғы бұланылыр. Бұчасқа сонымыд етінік, келер эфирге көрсі қадері.